slightly make its way back to the finish.
en mesure de porter l'offensive sur la zone marquée. Ce temps-là, Daniel Serra, parfaitement serein, pas impressionné. Il est effectivement Daniel Serra, je vais dire. Effectivement, il a été pilote test pour Dunlop, et donc voilà, il se retrouve.
Stevenson, 40 John Dock, 16e position. Ford numéro 67 en deuxième position numéro 97, pour le Stade Martin, numéro 95, et numéro 2016 encore allemand. À 46 secondes sur du temps. La Toyota numéro 7 va lentement. La numéro 7 au ralenti, la voiture de tête au ralenti. Ah, la voiture de tête au ralenti à 0h44. The leading car is going slowly. The leading car is going slowly out of the track. So is there a problem? La Toyota numéro 7. Oui, 15 tours. 15 tours.
Et s'arrêter la fraise aussi, la fraise va repartir sur les... l'Aston Martin numéro 90 qui est à la 30.